لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل الطف بنا بما نزل إنك قريب لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا بما نزل إنك قريب لم تزل الطف بنا والمسلمين
يا لطيفا لم يزل أطبنا بما نزل إنك لطيف لم تزل أطبنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلا الله تائبون إلا الله تائبون إلا الله يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته إن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويرفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى سيدنا البقي المقدم محمد بن علي بعلمي وصله وفضله وجميع سادتنا علي أبي بعلمي واجربك عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويرفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وبركاتنا صاحب الراضي ودب الأنباء الحبيب عمر بن عبد الرحمن الأطاس وإلى أرواح الشيخ علي بن عبد الله بارك وصلهم وضعهم يدرك عليهم أجمعين أن الله يغفر ويرحمهم ويغني درجاتهم في الجنة ويكون بأسرارهم وأنوارهم وعظمهم ونفعتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى روح جميع الأولياء والشهداء والصالحين وأئمة الراشدين ثم الأرواح والدينا ومشايخنا أجمعين ثم الأرواح أموات المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويغفر درجاتهم في الجنة ينفعنا بأسرار وأنوار معظمين ونفعاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة بالقبول وتوفيق كل سر ومأمور وصلاح الشأن غير المغادر في الدين والدنيا والآخرة تابعة لكل شر وجالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولوالدنا ومشايخنا في الدين والقلب والعافية وآلانية أن الله ينال قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعافية والموت على دين الإسلام والإيمان بلا بلد ولا امتحان بحق سيدنا ولد أدنى ولكل نية صالحة إلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم ومن والاه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحيد وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملائكة على إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترجع الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا
وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجبارك ومن كل شيطان مريد وجبار عنيد وبغي ومن شر كل شر إنه على كل شيء قدير اللهم أحينا بالتقوى والاستقامة آمين يا الله بالحال والمال إنك سامع الدعاء آمين اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين وارزقنا كما المتابعة له ظاهر وباطن يا أرحم الراحمين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربي
الرسول صلى الله عليه وسلم ثم الفاتحة إلى روحه وللغوث ورحمة الله تعالى ثم الفاتحة إلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي أحمد الرفاعي وسيدي أحمد البدوي وسيدي الشيخ إبراهيم الدسوقي ثم الفاتحة إلى روح مولانا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني ومولانا الشيخ محمد الرشاد بن عبد الكريم بن البدري والشيخ عبد الصمد بن عبد الرحمن الفريد بني ثم الفاتحة إلى روح سيدي الشيخ محمد زين العين البنجري والشيخ محمد كشف الأنور بن حاجي إسماعيل البنجري وإلى روح سيدي الشيخ محمد شهرواني عبد الباقي والشيخ محمد سلمان بولي والشيخ محمد شعران ياريك والشيخ محمد سلمان بن عبد الجليل وإلى روح سيدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري صاحب سبب المرتبة وإلى روح شيخ الحاج محمد كشف الأنور الشهرواني وإلى جميع الأرواح ولوالدينا ولوالديكم وأمتنا وأمتكم وأمة المسلمين أجمعين وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم بسر النبي وأهل بيت النبي بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul 'azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana di malam Sabtu ini kembali lagi kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala bertatap muka di majlis yang mulia ini. Mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini kita semua yang hadir di sini dicurahi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah angkat, hilangkan segala penyakit kita. Dan mudah-mudahan Allah angkat derajat kita, dan mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita, dan mudah-mudahan Allah berikan kepada kita rezeki yang sangat-sangat melimpah hingga untuk mempermudah kita di dalam beribadah. Amin, Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadratul mukarramin wal muhtaramin yang berhormati para alim ulama, guru-guru agama, bil khusus kepada sahibul bait, kepada ayahanda Haji Syahrudin. Mudah-mudahan kepada beliau kita doakan mudah-mudahan sidin sehat walafiat, mudah-mudahan sidin panjang umur. Amin. Dan sidin sudah umur 72 tahun, sudah cukup tua juga, dan tetap semangat di dalam menuntut ilmu. Kita doakan sidin mudah-mudahan rezeki beliau juga melimpah, mudah-mudahan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Juga kepada semua yang hadir di sini, juga yang berhormati di sini ada Guru Abdul Rashid, Guru Fakhrul Raji, dan juga kepada guru-guru yang lainnya, termasuk juga di sini hadir juga julak kita Abu ya julak gunung. Mudah-mudahan julak gunung, kita doakan ayahanda julak gunung sehat walafiat. Amin. Panjang umur dalam keadaan taat beribadah. Mudah-mudahan sidin dilandangkan usianya dalam keadaan sehat walafiat, dan Allah berikan sidin rezeki yang mendadak hingga menjadi kaya raya. Amin. Banyak lagi yang belum mati, ada Kai Lunta, ada juga Abdul Hadi, ada Bapak Haji, Guru Haji Sai, para tokoh masyarakat di sini. Kita doakan para tokoh-tokoh masyarakat kita mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita melanjut kajian kita biasa di malam Sabtu di dalam kitab Simpanan Berharga yang ditulis oleh Tuan Guru Mahmud Ausin Palangkaraya. Semalam sampai di halaman 74 tentang tazkiyatun nafsi, tentang tazkiyatun nafsi, tazakka atau membersihkan diri. Halaman 74 yang habas Kak, deletlah. Ampun Abah Haji, dalam tas. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala al-muallifu hafizahullah ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi wa bibarakatihi amin ya rabbal alamin. Tazakka artinya membersihkan diri. Firman Allah Subhanahu wa taala, qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fa shalla. Surah Al-A'la ayat 14 sampai 15 yang sering kita dengar di setiap lantunan ayat para imam pada hari Jumat. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fa shalla. Artinya, sungguh beruntung orang yang membersihkan dirinya. Pada aflaha man tazakka, sangat beruntung orang yang mau membersihkan dirinya. Diri nang mana nih? Diri nang jahir kan? Ya tentu jelaslah diri yang batin. Kalau diri yang jahir, imbah nukar ken budi, imbah nukar pupur nang larang, imbah nukar siang itu ngaling menyambat skincare. Talarang pambojana itu bersihan sudah diri nang jahir. Nang itu udah usah kita nang pelajar nih pupuhan nang Amerika Serikat dan bisa. Cuma yang dimaksud Allah Ta'ala tazakka di sini diri nang batin.
Sungguh sangat beruntung orang yang membersihkan diri, maksudnya jiwa, diri dan batin. Dan orang yang selalu mengingat Tuhannya, maka dia laksanakan sholat pada waktunya. Artinya di sini berdampingan tazakka dan zakara. Mana ada sebetulnya? Diri dulu. Hingkulan. Ini Abu Yahya duduk maka ini asa hingkulan. Tahun belum dijidat di sambut sako. Qad aflaha man tazakka, sungguh sangat beruntung. Qad aflaha. Qad aflaha. Qad, jikalau qad masuk ke aflah. Aflah ini fi'il madhi ini. Fi'il madhi. Aflaha aflaha, aflahu, aflahat afhalata, akrama akrama, akramu, af'ala af'ala, af'alu. Qad fi'il madhi. Jikalau qad ini masuk kepada kalimat fi'il madhi, maka hukumnya litahqiq. Litahqiq. Apa itu arti litahqiq? Arti litahqiq sangat benar-benar pasti. Qad aflaha, pasti beruntung. Qad aflaha, pasti beruntung. Siapa orang yang pasti beruntung? Qad aflaha man tazakka. Sungguh sangat beruntung man. Man di sini umum. Umum sini handak utun kan? Handak anto kan? Handak si Bapak Aska kan? Termasuk penjulang gunung. Termasuk di man umum. Sungguh sangat beruntung man, orang yang tuha kan? Nang kayak Abah Haji Sahrudin. Anum kan? Nang kayak siapa? Nang Anum Guru Raji. Iya, kapinggahan aja guru lah. Nah, artinya masuk di man, siapapun orangnya, tua, muda, bujang maupun duda. Wah, masuk ke sini. Sungguh sangat beruntung orang yang apa? Qad aflaha man tazakka. Orang yang tazakka, yang mau tazakka. Arti tazakka ini apa? Berusaha membersihkan jiwanya atau dirinya. Diri yang batin lah jiwa atau nafsu. Kayak apa caranya supaya nafsu ammaratun bisu, nafsul lawamah, mulhimah atau mulhamah itu mencapai mutmainnah. Ini orangnya. Bila mampu dia menggosok, membersihkan dengan tauhidul af'al paling tidak, atau bisa juga dinaikkan ke tauhidul asma lebih bagus, naikkan lagi ke tauhidul sifat, tambah bening lagi, lebih mantap lagi membersihkannya dengan tauhidul zat. Maka orang itu aflah, sangat beruntung. Kenapa? Maka orang tersebut bebas daripada syirik khafi, syirik yang tersamar. Apabila tazakka, semua ayat ini insya Allah hafal orang, karena hari Jumat dibaca terus. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fa shalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya sampai habis. Cuma kan usah jauh-jauh sebelum sampai surah Rabbikal A'la, nang ini kan dahulu kita pikirkan bilang asa kanakah kada kan. Qad aflaha man tazakka, sungguh sangat beruntung orang yang membersihkan jiwanya. Jiwa yang kotor itu sulit membersihkannya tanpa dibarengi, tanpa disandingi, tanpa dikaji tentang tasawuf dan tauhid. Kalau hanya sekadar ilmu syariat, maaf, bisa menambahani kekotoran malahan. Kenapa? Semakin beribadah, semakin riya, semakin beribadah, semakin takabur, semakin beribadah, semakin sum'ah. Ada yang lebih campuh lagi, beribadah kada, harap kada, pakai masyarakat kada, gawian mai tirat orang, maginnya. Maginnya.
Aku mah apa aja sekolah pesantren lain juga tuh nang khutbah nang di mimbar tuh aja tak apa pada aku sekolah. Cuma sana nggak ada pakai orang. Angko kotor bener juga orang tuh. Mana hidup kada tak hormat, mana kada dipakai masyarakat, mana boleh bii orang. Bulik sandal paget pulang. Misalnya, jadi sangat-sangat merugi lah. Mafhum mukhalafahnya. Artinya kebalikan daripada kebalikan daripada pahamnya. Sungguh sangat merugi orang yang mengotori jiwanya. Kada ahsara man, sungguh sangat merugi orang yang mengotori jiwanya. Nah, kita kembali. Kada aflaha man tazakka, sungguh sangat beruntung orang yang membersihkan jiwanya. Setelah jiwanya bersih daripada napa-napa di sini nih. Nah, penghapus ada apa haji? Janggut, ayo janggut. Janggut nih jangan setara janggut, mah hapus oleh janggut. Iya. Ya, tazakanya aja dihapus. Dah. Duduk kasih tuh di tengah sana. Pada aflaha man tazakka, sungguh sangat beruntung orang yang membersihkan jiwanya. Artinya membersihkan daripada kekotoran jiwa seperti takabur. Satu. Nang kedua hasud atau hasad. Takabur, hasad, pahirian, dengki atau sum'ah. Orang dari batakun sambatnya. Malam tadi aja aku hadat agar tahu aja pangla aja. Kayaknya di kampung ini ada denang kayak aku. Nang apanya kan? Udah hari dulu. Malam tadi aku salau 30 rakaat sembahyang tahajud. Ujar sidin. Orang dari batakun. Karena nang tiga ini Arya, takabur, ini ummahatul muhlikat. Riya, hasad, riya, takabur, sum'ah, ujub. Ini kakawanannya aja nih sapu pusa kali. Bedang sanak sabapa, ya pakukulaan aja. Nah, nang ini nang dimaksud sungguh sangat beruntung orang yang membersihkan jiwanya daripada jenis-jenisnya ini. Hendak minta dengar orang. Takabur, hasad, pahirian, ria, minta lihat terus, ujub, bangga diri, kebanyakan di nasab nih. Aku bujur aja Jepang aja, ada nang kayak Jawa, ada toko, ya nampak ubah nang itu, dan tuhnya, iya napa? Iya. Nih orang-orang nang karena ujubnya banyak bukan kula ratuan guru. Kula tuan guru, seorang ada alim cuma nama adalah kan nama tuan gurunya. Ini kebanyakan di sini nih. Anu tuh jar, nang berubah di atas anu tuh jar, di atas gunung tuh. Kula kami tuh jar. Sini nama keramat namanya Betang. Jadi perlu ditazakkan nih kita nah. Nang nyaman kayak kita nih julakai karena apa diandalkan kawitan lain tuan guru, kai lain tuan guru, tapi kau ajar. Ini nah harap. Amun anak tuan guru, cucu tuan guru ajar wajar. Bibitnya sudah. Nah lalu di sini nang perlu nang rentan di sini nih orang sugih ya. Orang alim menyakada betasawuf ya karena juga apalagi mana kada alim andalkan keluarga aja nang alim makin nyai cambuk. Lalu bilanya sudah bersih jiwanya, untunglah orang tersebut baru kau berzikir. Coba lihat. Wa dzakara asma rabbih fasalla wa dzakara asma rabbih. Lalu kau berzikir menyebut nama Rabbih, nama Tuhannya. Tanpa bersih jiwanya, kayak apa hendak kau berzikir lawan Tuhan? Allah Ta'ala kadang mau diingat orang nang gafil, orang nang lalai. Allah Ta'ala ini maha suci, kada hakun sidin dikawani orang rigat.
Allah Ta'ala ini apa? Subhanahu maha suci. Kadang hakun dihampiri orang kotor. Makanya bersih-bersih dahulu hanya mendekati zat yang suci. Hanya mengingat zat yang suci. Saben Jumat pahwai ayat nih. Apalagi para santri. Mustahil kada paham. Nih. Wow ini wow apa gerang? Wow ini. Wow atop. Wow atop penghubung. Artinya antara tazakka ini nah. Aflahan ini kan sangat beruntung nih. Sangat beruntung nih. Supaya apa? Keberuntungan ini yang membersihkan jiwanya nih dapat kau membawa zikir menyebut nama Tuhannya. Tanpa kesucian jiwa, orang itu kadang kau hendak membawa zikir dengan nama Tuhannya. Wa zakara asma rabbih, setelah inya kau bersih hatinya daripada sifat-sifat kekotoran dan mampu berzikir kepada Tuhannya, mengingat nama Tuhannya, hanya kawainya apa? Wa zakara asma rabbih fasal, lalu kawainya sembahyang. Nang ini apa? Kamu kaji ilmu sembahyang dulu jar, kayak lu ngaji masalah ketuhanan. Bungol, orang masalah ini holo, aja salah sini. Sembahyang tak nomor 3. Pembersihan jiwa dulu, pengingatan kepada Tuhannya, baru mendirikan sembahyang. Nah, gara-gara kada melalui masalah ini, ya sembahyang orang tuh banyak kada busuk. Itu ayatnya, dan banyak aja hafal. Nomor berapa sembahyang? Terakhir kala. Nah, ajar marah-marahkan syariat pulang satu orang itu. Kada kayak itu juga. Artinya ayatnya kayak ini. Bukan malah mahakan sembahyang, intinya sebelum memfasallah, sebelum mendirikan sembahyang, bersihkan dulu jiwa, jangan membawa nang ini nah di dalam menanggung nang ini dalam sembahyang. Supaya apa? Mendirikan sembahyang itu bujur-bujur apa? Wa aqimis sholata li dzikri. Dirikan sembahyang itu benar-benar mengingat aku ya Allah Ta'ala. Ya ini tadi. Bersihkan jiwa dahulu daripada berbagai macam kekotoran, baru kita tuh bisa berzikir, membawa mengingat nama Tuhannya. Akhirnya barunya nyaman fasalla, mendirikan sembahyang, lalu nyaman usalli fardhu subhi raka'ataini, usalli fardhu zuhri 4 raka'atin, usalli fardhu maghribi 3 raka'atin, nyaman akhirnya. Kada mengganang macam-macam lagi. Ada yang ingin apa bila hendak sembahyang aku jar mun calon mintu habel mau masjid kada turun juga. Nah, memakai ria berarti. Aku aja mun bosku belum turun ke masjid, kalau dia turun kada mandangan sini di suara kunang indah. Ya sumah berarti. Coba kada datang di sini ya kalau ini adanya di mana? Cuma bagi kita yang sudah mengkaji tentang tauhidul af'al, kada baca tajawi bagaimana kayak itu. Kita baca tajawi bang, cuma di suluknya. Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Setelah membersihkan jiwa, lalu dia itu mampu mengingat Tuhannya dengan sebenar-benar zikir kepada Tuhannya, akhirnya barulah fasalla, barulah dia melaksanakan sholat. Karena yang namanya sholat itu ditutup dengan lillahi ta'ala, bukan lidukhulil jannah. Sengaja aku sembahyang untuk masuk surga, kan kayak itu. Jangan kita itu sembahyang tuh niat masuk surga, maka kalimatnya usalli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati lidukhulil jannati. Kayak itu kalimatnya, karena ingin masuk surga. Tapi lisan kita mengatakan semata-mata karena Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala dan bagaimana? Harus dikaji karenanya itu karena namanya. Karena apanya Allah? Pasti paling tidak karena kuasanya, karena kehendaknya. Berarti wajib mengkaji sifat 20. Sambatannya aja karena kuasanya dan kehendaknya. Takut orang kudratul iradah itu sifat apa? Nafsiyah kah, salbiyah kah, ma'ani kah, manawiyah, atau dua. Nah, berarti kan ma'rifat. Makamu tadi. Nah, itu bang. Itulah pentingnya. Apalagi di akhir zaman ini sifat 20 dihinakan, sifat 20 dikucilkan, dikatakan bila mengkaji sifat 20 apa? Gila.
Namanya batu utusan-utusan Dajjal. Utusan-utusan Dajjal tuh tujuannya apa? Supaya masyarakat di akhir zaman tidak mengenal sifat mukhalafatul hawadis. Bila tidak mengenal sifat mukhalafatul hawadis, sang Dajjal akan mudah mengaku Tuhan. Khalifahnya dulu diutus ke muka bumi. Hoi, jangan mengaji sifat 20. Bila mengaji sifat 20 hikam sasat. Bila mengaji sifat 20 hikam apa? Gila, itu lisannya itu mewakili Dajjal. Yang namanya Dajjalun Kadzabun, para pendusta ulu. Tapi gue aja orangnya nangano betapihannya juga ya. Dajjal itu yang kira betanduk kan. Dajjal bisa ya baju berulang juga. Donald pada tuan guru pulangnya Dajjal tuh. Nah itu tuh bilanya kajian-kajian masalah iktikat Ahlus Sunnah wal Jamaah dimusuhinya itu mereka pertanda anak buah Dajjal. Hati-hati ngaji sifat 20, ini kamu gila. Satu, hati-hati ngaji sifat 20 ketinggian. Dua, hati-hati ngaji sifat 20 ini apa? Ikam sesat. Itu lisan-lisan tentara Dajjal. Tujuannya untuk membumi hanguskan, untuk menghapuskan ajaran daripada Imam Maturidi dan Imam Asy'ari, untuk hilang di muka bumi agar sang Dajjal yang asli mudah mengaku Tuhan. Karena umat akhir zaman tidak mengenal lagi sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Bila umat masih paham sifat mukhalafatul hawadis, Dajjal masih terantai karena kau bangunnya. Karena apa? Si umat nang tahu mukhalafatul hawadis ini kayak apa aja Dajjal mengaku Tuhan, dustakannya. Kamu percaya lah wit Dajjal ini Tuhan. Dan bukti jenengan itu Tuhan gimana aja wit? Wit sama aja sifat 20. Allah ajar. Dajjal nih misalnya buah apel ini jadi emas, tak jadi emas. Bujur aja, kamu jadi bibit jadi emas. Cuma Tuhanku matanya kan kayak gini. Tuhanku tangannya ada di kuku hirang, kayak itu, kayak kuku waring. Nah, jadi itulah pentingnya mengkaji tentang sifat 20. Untuk kita itu nafas setiap tahiyat mengatakan min fitnati zaman wa min syarri fitnatil mahya wal maut wa min syarri fitnatil masihid dajjal, supaya kita terjauh dari fitnah kejahatan tipuannya sang Dajjal. Di antara cara-cara Dajjal mudah mengaku Tuhan, umat akhir zaman tidak mengenal sifat 20, tidak mengenal sifat Tuhannya yang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Bila mengenal Tuhan yang mukhalafatuhu lil hawadis, Tuhanku yang bernama Allah, Tuhanku yang aku sembah, wujudnya tidak seperti wujud yang baharu, wujud yang muhaddas. Sementara Muhammad Dajjal berambut, batangan, babatis, kepala, maka ikam lain Tuhan. Nah kayak itu orang yang mengaji sifat 20. Ini buktinya aku Tuhan jadi Dajjal buah apel jadi emas, tanggup ada Dajjal jadi wiwit emas tuh. Tetap kada aku anggap Tuhan nih kan. Tuhanku jadi wiwit kada bisa sandal capal kayak ikam. Tabarung Dajjalnya pakai sandal capal. Misalnya. Artinya siapakah bila menuduh kajian sifat 20 ini membuat umat manusia menjadi gila, menjadi sesat, pertanda orang itu dapat mewakili Dajjal. Kenapa itu guru jadi? Inya ada misi bubuhannya tuh di alam jin, di bisiki jin talingannya ada misi Dajjal tuh. Padahal kan sifat 20 gila aja. Nyaman aku yang ngaku Tuhan kayak akhir zaman nyaman. Ya itu bang. Akhirnya sampai kataling-kataling nambah curek tuh tadi. Namanya apa? Sifat 20 gila. Nah tadi ayatnya. Qad aflaha man tazakka. Nah habis sejan sakone. 1 2 cek 1 habis cesannya nih cek 1 bang 1 2 1 1 2
Satu. Satu, dua. Halo, satu, dua. Satu, dua. Anu baterainya kalau nih. Oh, baterai nang itu kan? Oh, baterai nang itu. Oh, dia bisa kompromis aja nih. Oh, gini. Pakai lagi baterainya. Satu, dua, dicoba. Jadi satu begini. Ada sirapnya baterainya sedikit. Baterai khusus sudah. Baterai mikrofon. Nah, baju ikut tali aja. Nah, langsung masalahnya. Oh. Soalnya ramiannya nih. Telepon bro. Satu dua. Nah. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fa shalla. Sungguh sangat beruntung orang yang membersihkan jiwanya wa dzakara isma rabbih fa shalla dan menyebut nama Tuhannya. Kemudian baru apa? Fa shalla, baru dia melaksanakan salat. Nah, pertama di sini apa? Membersihkan diri atau mensucikan diri jasmani dari segala najis. Jasmani dulu dibersihkan daripada yang kotor-kotor. Pertama, membersihkan badan, pakaian dan tempat dari najis dengan air suci lagi mensucikan atau air mutlak. Ini syarat sah dari ibadah yang diwajibkan. Jangankan jiwa, bahkan pakaian pun hati-hati bagi orang yang memiliki tasawuf. Banyunya ini jurung hati-hati. Tak kadang-kadang malahan sidin hakun aja menapas sorangan di baju. Oh, jangan ini aku napasakannya ada usaha sidin aku ke napasnya. Karena sidin yakin sidin yang menapasnya itu pas. Karena sidin tahu dihukum banyu tadi. Air ini air yang mutlak kah, mutaghayyir kah, mutanajis kah? Nah itu nah. Lalu di sini orang dari segi pakaian aja sudah maha hati ya kan? Kenapa? Karena pakaian itu tadi Jasidin termasuk syarat sah dari ibadah yang diwajibkan. Cungkang ruwet misalnya sembahyang berapa ratus rakaat, tapi bajunya bekas. Kenapa? Karena bajunya misalnya bertempel tahi jajak jadi nilai lah. Kada sah kalau makanya orang-orang tua bahari itu kebanyakan tuan guru bahari itu di antara beberapa guru ulun tuh memang ulun lihat napas baju seorang jadi napas baju seorang. Termasuk ada baju lakan ulun di Gunung Tunggal. Napas seorang juga sidin. Waya-waya. Soalnya hari-hari kada juga sini bisa tapas waya-waya aja sini napas orang. Yang kedua, bersuci dari hadas kecil dan hadas besar. Adapun yang dimaksud hadas kecil ialah kencing dan berak. Sabda Nabi SAW, "Idza bala ahadukum
dzakarahu thalatha marrat. Rawahul Bukhari. Artinya, apabila kamu kencing maka sebelum membasuh zakar atau membasuh kemaluan, dianjurkan oleh Nabi SAW untuk mengurut-ngurut kemaluannya 3 kali dari bawah ke pangkal zakar supaya tiis. Agar keluar air kencing dari zakar baru dibasuh dengan air. Jikalau berak, basuhlah dengan air hingga hilang warnanya, baunya, dan rasanya dengan air mutlak atau air suci. Yang demikian dinamakan suci badan pada syariat atau bersih pada syariat. Zahir syariat, jadi suci pada syariat, suci badan, suci pakaian, dan suci tempat. Itu suci secara syariat, suci badan daripada najis, suci pakaian daripada najis, dan suci tempat daripada najis. Suci pada syariat. Jangan juga mentang-mentang misalnya mengaji Nur Muhammad, aku jar baju batapas kakada, bakas pakamih kakada, tiis kakada. Intinya nurun ala nurin. Lalu iya nang dihiga bebicik hidung sampai yang katiak bau naga. Ya sedih nang ini ada ya intinya nur. Ujar kan karena pas juga. Suci badan itu kan disuruh juga suci badan, pakaian, dan tempat. Apa aja bebicik hidung tuh jadi kawan katanya bau masak ikan teh hijab jadi nur di bau nur. Itu lain kayak itu juga lah. Ada nang halat lagi bapak jenai, ada bau wuduan. Napa aja nang gambar bau wuduan sembahyang, nyak ada banyak ada nama suciakan, ujar juga. Jadi kada bau wuduan lagi misalnya. Padahal napa kita tuh dianjurkan dahulu napa sebelum pasalla tadi, termasuk tazakka tadi, membersihkan diri tadi, termasuk juga diri nan jahir yaitu anggota badan. Sebelum pasalla tadi sebelum mendirikan sembahyang, menghilangkan diri kita ini daripada hadas besar dan kecil. Kedua, membersihkan diri jasmani dan rohani pada hakikat. Artinya kan tadi nang secara syariat tadi misalnya nih nak, membersihkan ini kan secara nang batin nih. Nah, kalau secara syariat, secara zahir itu tuh apa? Suci badan, suci pakaian, dan suci tempat. Nah, suci tempat. Badan sudah bersih habis mandi, baju sudah bersih, imbah di laundry, tapi tempatnya penuh tahi ayam, pulang sembahyang di kandang ayam kada sah juga. Jadi ke depan juga nang tiga ini pulang nih supaya mengenai kita tazakkan itu ya, membersihkan diri, artinya diri nang jahir dan diri nang batin, penyakit batin yang kita kisah tadi. Utamanya di sini tadi mensucikan diri pada hadas kecil dan besar. Hadas kecil contohnya apa? Nah kayak bilanya mau tak kantut berhadas tak? Bila mau tak kantut berarti berhadas. Nya hadas ini ada kenal ada halus kau guru aja. Kenapa? Makan apa? Lirabil hadasil asghari, lirabil hadasil akbari. Hadas itu ada yang halus, ada yang ganal, berbentuk kak guru aja. Bentuknya kayak bagaimana? China gitu tuh. Sengaja aku mengangkatkan hadas kecil untuk melaksanakan sembahyang karena Allah Ta'ala. Jadi hadas itu bukan berupa benda, sambatannya aja, ganal halus, akbar lawan asghar. Asghar itu halus, akbar itu ganal. Tunjuknya titik hadas di awak kita di mana? Ini misalkan tentang kayak anggaplah tuh nah, Bapak Aska tuh nah lawan Kastalana itu nah. Karena kau menangguh kita bahadaska nang berdua ini kada kah?
Para pemenangguh. Jakanya hadas itu ada tandanya, misalnya di pipi ada tanda hirang, nah tanda bahadas berarti misalnya ketahuan. Atau bila bahadas ganal, misalnya bahadas besar nih, tumbuh tanduk, ketahuan. Bila bertanduk berarti bahadas. Ini kan kelihatan di mana titik hadas. Tapi wajib dihilangkan. Sambatannya pulang ada asghar, ada akbar, ada kecil, ada besar. Jadi titik hadas itu di awak kita tuh ada sebenarnya. Arti hadas nah apa guru dia bilang? Arti hadas kotoran kan lain. Orang tuh habis berwudu, nih. Mata ke atas, kaliangan pagar dia. Tak pasti jejak tahi sapi misalnya. Nah, dia jejak tahi sapi apa? Basuhnya pitisnya, hilang akannya najis tahi sapi tadi. Bawanya sembahyang kada bawa wuduan lagi, sah kada kan? Berarti hadas tadi lain najis. Contohnya juga habis berwudu tiba-tiba dijabai oleh tangan nang lembut, nang bersih, nang harum, tapi tangan bibinian. Batal kan? Nah, artinya ada kotor tangannya. Berarti hadas tadi bukan kotoran. Dan bukan najis. Nah, apa hadas itu tunjuk bang di awak kita. Nang kisah hadas besar, hadas kecil nih. Nang ganal di mana andaknya, nang halus di mana andaknya. Taksa nanti kalau bakong gitu. Misalnya nih. Artinya bila imbah berwudu takantut jatuh hadas kecil. Bila nyaga ke lambu lalu jimak jatuh hadas besar, atau ke lambu guring lalu tak mimpi lalu jatuh hadas besar. Nah, ternyata hadas itu bukan berupa benda. Amun berupa benda ada awak kita menunjuk andakannya di mana awak kita, misalnya bejujul. Nah, bahadas ganal aku jar. Bejujul ada. Bila ada hadas kecil, bejujulannya halus. Jadi hadas itu bukan berupa benda dan bukan kotoran dan bukan berupa najis. Apa hadas itu? Ternyata hadas itu adalah hukum yang ditaruh pada diri kita selaku orang nang mukallaf. Ketika kita dikenai hukumnya, hukum hadas kecil, maka kita diharamkan menyentuh Quran, diharamkan melakukan sembahyang. Coba orang nang bahadas kecil, orang nang kita kan ke bahadas kecil nih, misalnya lagi kada berwudu, bapak kami, lalu mau angkat Quran kayak ini, hukumnya apa? Haram. La yamassuhu illal mutahharun. Jangan disentuh, Allah Ta'ala kitab Quran itu jangan disentuh, kalamku jangan disentuh. Quran itu apa? Kecuali dalam keadaan suci daripada hadas. Hadas kecil ini kada boleh, apalagi hadas besar. Kemudian pulang si nang bahadas kecil ini tadi pulang imbah wudunya masuk ke masjid, timbul takantut put sing ringan. Haramkah ia berdiam di masjid nang bahadas kecil tadi, boleh enggak? Boleh saja. Nah, berarti kan Bapak hukumannya tidak terlalu berat. Tapi kalau habis jimak, kebakaran orang misalnya, habis jimak atau habis mimpi junub, guring di masjid dan mimpi junub, lalu mimpi basah di masjid, batahannya kulir keluar, hukumnya haram kah? Kada kah? Haram. Nah, berarti bebannya lebih besar. Jadi kesimpulannya, hadas kecil itu menyandang hukum pada dirinya lebih kecil, lebih enteng. Hadas besar dia menyandang hukum pada dirinya lebih besar. Contohnya orang yang berhadas besar diharamkan masuk ke dalam masjid. Orang yang berhadas kecil boleh haji santai-santai guring-guring di dalam masjid. Orang yang berhadas besar kada boleh membaca Al-Quran. Orang yang berhadas kecil boleh aja membaca Al-Quran. Kayak itu sekalinya rumusnya. Belum dahali bingung juga. Ganal halusnya jadi ada bentuknya kah? Di mana? Di awak andakannya nih.
Oh ternyata dari segi beban hukum yang disandang kita, gitu nah. Itulah yang namanya hadas. Tang-tafas itu Halimah, kitabnya bertutup dah. Wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan sedikit daripada taklim kita ini Allah jadikan kita sebagai hamba-hambanya yang beriman, dan mudah-mudahan Allah jadikan diri kita sebagai orang yang mutabah kepada baginda Rasulullah SAW, baik secara zahir maupun secara batin. Jam 10 ada parap. Iya, ya sudah. Insyaallah karena kita lanjut sambungannya tentang membersihkan diri secara zahir dan batin ini, kemudian berikutnya tentang as-shalah, tentang sembahyang. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ya munawwiral qulub nawwir qulubana bi nuri ma'rifatik wa bi nuri hidayatik. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina wa la tadhhab barakata 'ulumihim anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya muhawilal hal hawil halana ila ahsanil hal wa ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Panjang keterangannya nih, kalimatnya hanya di Bas Kak, malam Sabtu kain lah pada pian. Malam Sabtu kain pada pian. Cek satu, dua. Satu, dua. Cek. 1, 2. Diberitahukan kepada seluruh jamaah pengajian kita ini